1. Sekali lagi, aku jatuh cinta pada ranting keringmu, pada keras dan getasmu, pada padang pasir yang kau bebat dengan kain di tempat terbuka. Masa lalu seperti pemijit buta, mencengkram bahu, bau tubuhmu yang tak bersalin kembali di bawah angin, mengganggu dengan kenyataan lain. Malam, kaki gunung, api unggun, gitar dan lagu-lagu. Olah, sepatah cinta tanpa sepatu, dulu. Pemijit buta terus bekerja, meraba-raba yang luka dan tak luka. Lalu, semua pori-pori terbuka, lebih dari yang seharusnya. Datang angin dari depan, dari belakang, datang cinta yang dulu, yang sekarang. Aku jatuh cinta sekeras penolakanku atasnya, pada ranting dan padang pasirmu, pada keras dan rapuhmu, pada angin yang menghadirkan bau tubuhmu. Ini hanya perkara lama yang tak pernah selesai. Dua. Di longa yang panas, dua butir telur bersisihan dan kedinginan, berkeras tak menetas. Gulungan ombak lemah, lelah mengulang kehilangan, lemas mengelungkan cemas, tak ada yang bisa dipercaya. Percayalah, sekalipun cinta, sekalipun rumah. Tapi lihatlah, dua butir telur membenam dalam pasir, menanam kenyamanan yang hampir berakhir, hingga cinta. Siapa bisa mematah sayapnya? Lahir. Bahkan, sisa-sisa rumah di sepanjang pantai ini sama sekali tak menembarkan bagi cangkang yang kadung lobang. Cinta tak pernah punya mata, maka jatuhlah di tempat sama. Tiga. Kepala ini membenturkan dirinya sekali dan keras sekali pada pintu kamarmu. Kebodohan menyusun tubuhnya kembali. Ada yang bangun dan tak bisa tidur lagi. Kau melintas tanpa suara, melindas seluruh drama. Pertunjukan yang tak kuandaikan berlangsung di kejauhan. Cepat, temui aku di gudang itu, di mana dulu kau pernah membuatku sekarat.
4. Di dekatmu, aku mencium harum bayi meruap dari pori-pori kulitmu. Kuputuskan menjauh, kau putuskan menjauh, supaya tak ada yang celaka, tak ada yang terluka. Dan seluruh peristiwa baik-baik saja. Sepertinya. Sampai suatu saat, kita terpaksa merapat. Tragedi itu tercipta lagi dengan cepat. Aku meraba-raba kelelahan di tubuhmu. Kau mencabuti uban di rambutku. Bocah-bocah tua bermain api masa lalu. Harus berakhir sebelum seluruhnya lahir. Lima. Apa kabarmu? Lama aku tak menyentuhmu. Bercak putih itu, apa masih bertahan di jempol tanganmu? Kita sama menua di ruang yang sama. Cepat lupa dan tak waspada. Tak awas lagi pada logika. Padahal ada yang belum usai dan bahaya. Kesepianku mengancammu. Larilah, jangan tidur di pangkuanku. Apa kabarmu? Lama aku tak memelukmu. Racun putih itu, apa masih melekat di ujung bibirmu? Enam. Kini ponselku sepi. Tak ada SMS yang menggetarkan lagi.